Batuk dan bersin adalah hal alamiah yang terjadi pada manusia. Keduanya merupakan proses usaha tubuh untuk mengeluarkan kuman dari dalam tubuh. Jika itu terjadi, maka penyakit dengan mudah menyebar melalui udara. Oleh karena itu, kenali etika batuk dan bersin yang baik dan benar untuk mencegah penularan penyakit melalui udara. Lalu, bagaimanakah etika batuk dan bersin yang baik dan benar? Gunakanlah lengan bagian dalam baju Anda saat batuk dan bersin. Tutup hidung dan mulut Anda menggunakan tisu atau sapu tangan. Dan segera buanglah tisu yang sudah dipakai pada tempat sampah. Selanjutnya, cucilah tangan menggunakan sabun atau cairan disinfektan. Saat Anda flu atau batuk, gunakanlah masker agar orang lain tidak tertular. Mulailah hidup sehat dari diri sendiri.